Padi Sobat. Waduh, ini lagu sejuta umat nih. Lagunya enak, kuncinya nggak susah. Kalau kamu sudah menguasai kunci B minor, kunci G sama kunci A, udah deh, lagu ini aman banget karena kuncinya cuma muter seputar itu aja. Walaupun nanti ada beberapa kunci tambahannya. Untuk membuka pun begitu, B minor, G sama A. Ke E. Kunci E sebagai jembatan untuk masuk ke bagian selanjutnya, yaitu bait. Itu G, A, B minor. Ulang terus sampai bego. Sobat, aku sungguh tak mengerti. Ya gak sih? Iya dong. Semua ini bisa terjadi. Tuh kan, gitu-gitu aja. Masih sama. Setelah perkenalan itu, strumming-nya silakan di ini sendiri ya. Variasikan sendiri. Aku terhanyut. Aku sebenar-benarnya tak kuasa. Bagian berikutnya nih, masih gini juga pola urutannya. Dambakannya. Tuh kan, sama. Lagi nih. Merindukan. Oh enggak, tutup di G. Nya. Oke, aman ya. Lanjut bagian berikutnya, masih di bagian verse dan kucing ulang lagi begitu, G, A, B minor. Coba menahan himpitan rasa itu. Asik. Rajam karunia jiwaku. Mantap. Merangkai menjadikan ikatan abadi. Wow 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 wow. Gila, sampai bosen nih. G, A, B minor. G ke A ke E. Kelar bagian ini. Masuk ke bagian refrain. Cuma ditukar doang urutannya. Masih seputar ini. B minor, lalu G, lalu A. Oh sobat, maafkan aku. Mencintainya, aku tak bermaksud membuatmu sungguh tak berarti. Wow sobat, maafkan aku. Mencintainya, aku tak bermaksud membuatmu sungguh tak berarti. Jembatan dikit, G ke A, lalu G ke A. Udah, G sama A doang. Terus masuk lagi ke bait. Coba menahan impitan rasa itu. Merajam karunia jiwaku. Ulang lagi. Ternyata hidupku dan dirinya tarikan rasa terus. Akan menyusupkan pelukku dari dunia. Terus sama lagi. Dambakannya. Udah bosan belum? Lagunya belum kelar, jangan bosan dulu. Rindukannya. Refrain lagi, sama kayak tadi. Oh sobat, maafkan aku mencintainya. Fast forward ya, bisa. Allah membuatmu sungguh tak berarti. Oh sobat, maafkan aku mencintainya. Aku tak bermaksud membuatmu sungguh tak berarti. Ini dia. Lagi-lagi G sama A doang. B minor ke G ke A. B minor net noret noret G noret noret ke A. D ni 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 nu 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 du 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 du. B minor du du di du du di du du G du di du du di ke A di du di di du di di du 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 G ke A ke E minor. Wah, ada kunci baru. Akhirnya enggak bosan. Ke G. Udah gitu doang. Masuk lagi ke sini. Dambakannya. Lagi deh. Rindukan. Bosan anjir. Oh, sobat maaf. Pokoknya begitu doang. Penutupnya pun juga gitu. Aku tak bermaksud membuat musuh tak berarti. Oh, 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 oh.
untuk menutup lagu ini, baru akhirnya kita banting kunci ke kunci yang tidak pernah ada di lagu ini sebelumnya, yaitu F, lalu G, lalu A. Ke F, G, A, jreng. Gila, gampang ya lagu ini ya. Bisa ya mereka gitu ya, bikin lagu kuncinya cuma muter di situ doang, jadi top hits. Saya bikin lagu, udah kunci ribet-ribet, kagak laku. Cie curhat. Udah ah, segitu aja. Semoga video ini membantu. Selamat mencoba.